Hola amigos, ¿cómo están? Un nuevo cuento para poder terminar el libro que comenzamos la semana pasada. ¿Se acuerdan? Bueno, era el libro de Fernando de Bedia, Cuentos del viejito arrugado, y ya leímos dos historias. A ver, El refugio de los pájaros, El viejito arrugado se enamora y hoy el último cuento, Un ruido extraño. Vamos a ver. Un ruido extraño. Sol jugaba en su cuarto, como todas las tardes después del cole, cuando de pronto oyó un crack, crack, muy extraño. Era un chillido que le dio un poco de miedo, porque venía de algún lado pero no sabía de dónde. Y alguien lo estaba haciendo, pero no sabía quién. Se hizo la valiente y miró debajo de la cama. Nada. Y después encontró un peluche que decía: ¡sálvenme de estas pelusas horribles que me tienen atrapado! Pero nada más. No era el ruido que ella escuchaba. Volvió a oír. Y Sol tuvo miedo otra vez. Por nada del mundo quiso llamar a su mamá. Va a pensar que soy una miedosa, se dijo. No debe ser más que una cucarachita voladora. O un murciélago chupasangre. O un monstruo devorador de peluches. Listo para salir debajo de la cama. ¡Mamá! ¡Mamá! Gritó Sol con toda la fuerza de sus pulmones. En menos de lo que canta un gallo, estaba abrazada a su mamá, contándole sobre el ruido raro. Agarrada de la mano de su mamá, entraron al cuarto y volvieron a escuchar ¡crack! ¡crack! De nuevo. Sin dudar un instante, la mamá caminó hacia la ventana. ¡Shh! Corrió las cortinas y lo descubrió, sentado muy cómodo en la baranda del balcón, con su plumaje verde azulado, pintitas blancas y un manchón naranja en el pecho. Un loro las miraba con la misma curiosidad con que ellas lo miraban a él. ¡Un loro, mamá!, gritó Sol, y con una de sus galletas favoritas en la mano, salió al balcón para darle de comer a su nuevo amigo, que al verla corrió desde la otra punta de la baranda y devoró el manjar de un solo bocado. Al ver lo confianzudo que era el loro, Sol se ilusionó con tener un nuevo huésped en su casa. Adivinando la intención por la cara de su hija, la mamá de Sol le recordó que ya tenían 2 perras, una gata y que no vivían en una veterinaria. ¡Socorro! ¡Socorro! ¡Ayúdenme! ¡Me caí!, interrumpió el loro con su voz chillona. Sol y su mamá se quedaron quietas, sin entender, mirándolo en silencio. Volvió a decir el loro. Sol le revisó las patas para ver si estaba lastimado, mientras la mamá buscaba alguna herida en sus alas. Pero nada. Entre bocado y bocado de más galletitas favoritas, el loro repitió esa frase durante toda la tarde. Cansado de hablar y con la panza bien llena, decidió abandonar su hogar pasajero. Levantó la cabeza, desplegó sus alas y se fue a la casa de enfrente, donde vivía el viejito arrugado. Así apareció inmóvil, chillando sin parar. ¡Socorro! ¡Ayúdenme! ¡Me caí! ¿Cómo no me di cuenta? ¡Vamos!
gritó al tiempo que agarró a Sol de la mano. Bajaron las escaleras, salieron a la calle, llegaron a la casa de enfrente rapidísimo. Cuando se acercaron a la puerta, oyeron una voz muy débil, susurrando del interior. ¡Socorro! ¡Ayúdenme! ¡Me caí! Por suerte, doña Chusmona, la vecina enfrente, tenía llave para entrar. Adentro, el viejito arrugado pedía ayuda tirado en el piso junto a la cama. Al ver que su dueño no podía levantarse, el loro repetía todo y hablaba hasta por los codos que no tenía y había volado en busca de ayuda. El viejito arrugado se curó de sus golpes. Desde entonces no pasa un día sin que les mande algún regalo a Sol y a su mamá. A veces es una foto vieja, otras una tapita de gaseosa con una poesía y hasta le ha llegado a prestar su gorra de los domingos. Mientras tanto, el loro todas las tardes vuela a la casa de Sol, que no es una veterinaria, pero casi. Colorín colorado, este cuento se ha terminado. Y terminamos todos los cuentos de Fernando de Bedia. ¡Qué lindo los del viejito arrugado! Me encantaron. Espero que a ustedes también les haya gustado. Y después les voy a contar también la historia de este autor en otra visita. ¿Sí? Un besote enorme. Espero que hayan tenido un lindo miércoles. Nos vemos la próxima.